Kawat bangunan loket biasa disebut welded wire mesh, atau lebih umumnya welded mesh. Berbahan stainless steel berkualitas, welded wire mesh memiliki ketahanan yang tinggi terhadap karat. Kawat loket juga dibuat dari besi terbaik yang melalui proses pengelasan secara khusus. Oleh karena itu, kawat loket tampak lebih kokoh, bersih, dan mengkilat. Terdapat 3 jenis kawat loket, yaitu kawat loket galvanis, kawat loket stainless steel, dan kawat loket PVC hijau. Ketiga kawat tersebut berbahan dasar stainless steel. Kawat loket biasa digunakan pada pagar jalanan, penyekat gudang atau pabrik, penutup mesin dan jendela, dekorasi, ayakan pasir dan lain sebagainya.